Iwiri? Ndoti anabwereratu abwana. Namugwiriraso tusu wanga. What? Awakamba zoduka mutu uyo. Msadichita udandala Inspector Namonde. Ine sinza kuvutisa niso ndikutsegulisa tu mulandu. Izonso padera. Ineyo tundisu wanga ndoti pakali panopa. Tilibenso chiyembekezo. Ine nangobwera kuti nzakudziwitseni. Kuti kuna akakothekera kuti ineyo munandithandizako. Sibwezi ine ntapanga kina kalikonse. Koma apa panditero. Kutengera wanga su. Ukuthandiza chani penepo? Upanga chani? Ufuna kubweza? Mafuna yankho bwana. Ineyo ndingovana nawo. Panipo paso sipafunika soma ripoti. Nanyira njiso akuchipatala. Apa pa ripoti lomwe lingafunikire. Basitu ndirakumotchale. Iwe ndio ukhala mfulu? Mbambadi ya bwana. Momwe anakhaliraso iwo. Mulandu wabwino kwambiri. Ndio ukulingalira bwanji? Kuti ife tisinzina? Ayi ya bwana. Inu maso ndakhala litongo. Koma palibe chomwe niyo muone. Mapirikano lakhala lichero. Koma palibe chomwe mumve. Mufunisisa mtayankhula. Koma mukanika sokutero. Koma nochofunikira kwambiri. Zonsezi niyo muzitulukira. Koma muzakanika kumfotokozera wina aliyense. Iwe ukutitenga ngati ife zidole ngati multiple choice mpaka na ABC. Adayambisa tugulu amene ndiwo. Ndipo inu zimakusangalatsana. Ine ndingomalizitsa. Komanso chimodzi. Tangu yankhula maliza za kukhosi. Palibe tuzamoyo tupagulu amene yutu. Ine ndoyambepo.